Jaime apareció en mi estudio con disco, con DVD de un proyecto hermoso, de una cantata que había hecho con poemas traducidos por Elicura Chehuayla. Y siempre con Elicura siempre ha sido motivo de gran admiración, porque él es como está siempre presente, siempre contemporáneo, y que viniera esto y que me dijeran, ¿sabes qué? Me mostraron un montón de temas que ya estaban listos con poemas de Elicura. Y yo dije, wow, me recordó los tiempos de congreso, los temas, la sofisticación de algunos temas. De repente me dice, mira, aquí te dejo una hojita con varios poemas, elige el que quieras. Y de repente me llamáis, si resulta bien, si no resulta también. Agarré la guitarra, me puse a buscar. Y como siempre me ha pasado con la poesía mapuche, siempre hay una que es así. O sea, tú la tocas y calza perfectamente con lo que estás tocando y fluye. Y así salió este tema. Es un regalo, como que se juntan las dos cosas, uno entra en una sintonía de amor y ¡pum! Y nace este regalo. Y se han volcado los botes sobre el Yaima. Lloverá, si dice la Ruma, cerrando sus puertas en el bosque, y veo la luz del cielo. El espíritu responde, es bello tu canto y tan profundo como las raíces que te sostienen y no alcanzas aún a comprender. Yo le pedí, recuerdo, los textos, pero en mapudungún fundamentalmente, no la traducción, porque quise más o menos sentir la melodía del texto en mapudungún, qué música me dictaba eso, aunque no supiera lo que dijera. Y el que escogí fue justamente El árbol de la ternura, que me pareció muy, muy lindo después cuando caché la traducción, este retorno a la tierra en el fondo, de pronto tiene que ver con un exilio, tiene que ver con hartas cosas, entonces con la misma muerte de pronto. Oh, yo quería la eternidad de tu regazo. Feiti kalil, feiti, inchetati aliwen rumel, ni feleal muno, holila liwen eal, rumea fi ni layen, pingen, ka iun meu, filianto ni tapul, ayika ingen kuruf meu. Welu tati aliwen rumel, ni aliwen muno, holil ngeal. Feiti ingen echenko trupalei, ni mongen meu. Wethaya wunmu takepan, imimu numalen. Ayinwen, pipiyeyu, renumen, emenganeu, pifunta imimu. La poesía es el hondo susurro de los asesinados, el rumor de hojas en el otoño, la tristeza por el muchacho que conserva la lengua pero ha perdido el alma, que conserva la lengua pero ha perdido el alma. Nunca había musicalizado un poema, entonces como sentía que era demasiado grande la responsabilidad de tomar una poesía y hacer la canción. Entonces me había caído en mi propia trampa y no esperaba estar tranquilo con un fin de semana sin trabajo y estar casi 2 días tratando de iluminarme y concentrado en encontrar cuál era la música que tenía que llevar la canción. Nada, un día me senté rápidamente, me tomé un desayuno y me puse a escuchar la canción, a leerla, a escucharla y a probar distintos tipos de ritmos y resultó más rápido al final, cuando el momento de los cubos, resultó más rápido de lo que yo realmente pensé que iba a demorarse. Entonces yo creo que lo que aprendí con esto también es que uno tiene que ser más instintivo, ¿no? Fue como desde el instinto meterle después trabajo, pero no, el miedo hace que las cosas no salgan en el momento en que tienen que salir. La misma música